Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗршывра вӑл темиҫе ҫул харӑс чи лайӑх вӗренӳ учрежденийӗ ята тивӗҫнӗ. Кӑҫал Раҫҫейри инклюзивлӑ ача сачӗсен теҫеткине кӗнӗ. Вӗренекенсем тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Тӗп хулари Анатолий Митов бульварӗнче вырнаҫнӑ «Созвездие» ача сачӗ паян ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Республика пуласлӑхӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тӑвакан ача сачӗ паян 5 ҫул тултарнине уявланипе пӗрлех иртнӗ тапхӑрти ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ инноваци технологийӗсем ҫине таянса аталанать. Эксперимент лаптӑкӗ уҫни те ҫавӑнпах ҫыхӑннӑ. Аслӑ ушкӑнсене ҫӳрекенсем робототехникӑна, техника наукисене шӗкӗлчеҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ учреждени пӗлӳ ҫурчӗсем хушшинче иртекен конкурсра вӗрентӳ пахалӑхне палӑртакан паллӑна тивӗҫнӗ. Унран та пахи, ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисем ӑс-тӑн пултарулӑх енчен кунран-кун аталанса пынине асӑрхани. Воспитательсем лайӑх ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, лайӑх тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн мӗнрен ку курӑнать? Ачасем тӗрлӗ мероприятисене туса ҫӳреҫҫӗ кашнинчех. Садикӗнче те вӗсен мероприятисем иртеҫҫӗ нумай. Тулашра та вӗсем ҫӳреҫҫӗ пӗтӗм конкурссене. Вот хамӑрӑн ачапа танлаштарсассӑн пирӗн аслӑ хӗр вӗренсе тухса карӗ, Но унӑн портфолио ҫак садикран питӗ пысӑк пулчӗ. Уявра ачасем аслисене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ӗҫре палӑрнӑ воспитательсене хулари вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Елена Сахарова Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Учрежденире 60 ытла педагог тӑрӑшать. Садикре вара сакӑр ҫӗре яхӑн ача ӑс пухать. Вӗсене аталантарма пур енлӗ майсем пур пирӗн. Бассейн пур, унсӑр пуҫне сасӑ ҫыртмалли студи пур. Тата тӗрлӗ кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, фитнес, ача-пӑча фитнесӗ, футбол, ташӑпа юрӑ кружокӗ пур. Садикӗн чи пысӑк ҫитӗнӗвӗсенчен пӗри 2016 2020 ҫулсенче федераци программипе вӗренӗве аталантарма 6 миллион ҫурӑ тенкӗ чухлӗ гранта тивӗҫни. Ӑна усӑ курса ача сачӗ ҫумӗнче виҫҫӗмӗш корпус уҫнӑ. Унта халӗ консультаци центрӗ. Педагогсем сусӑр ачасен ашшӗ-амӑшӗсене психологипе педагогика пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех иккӗ-виҫҫӗри ачасене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Владимир Синдеев.